Ya Allah, ya Tuhan kami, sehatkanlah tubuah kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, lapangkanlah dado kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarangkanlah hati kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, cukupkanlah ilmu kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah iman kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, samparonokanlah takwa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah doso kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarimolah ibadah kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, batuakanlah iktikad kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, taruihkanlah makrifat kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah umur kami ateh taat kapado Allah dan kapado Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.